Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maq narhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Ngaq-anr gaq-awr ngaq dawqpae jawr, ngaq-anr bosav naeqlaf-eu, daefluf-awr baqhuiq-eu Sanqpaq Miqyaer-awr, ngaq-euq kaqmae nae tsaq-awr nae jaceuq-eu kawv, maqjir ler coer-eu Miqyaer-euq guiqlanq. Ngaq ghaq bar hawr nae coqdzer ir ngae khawf, ngaq-anr yawcawba naeqlaf-eu, yawqnan navluf ngaq-anr ghaq yawshuif bifnaeq laf-eu, ngaq-euq Sanqpaq ngaq-euq Miqyaer. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, yawmuiq-aer daef-eu daefzir-euq garkawv maqmaeq jir-euq mirnae, mirnan maeq-eu gar nae par maeq tawq ma. Garkawv heudeuq-aq, aqdui tiqkawv lof-aer yawmuiq-aer dzawgeuf ma. Aqdui tsawrhaqzaq yawmuiq maqngeur-a. Miqyaer aqdui tsawrhaqzaq-anr bae ngae yawmuiq mae. Yawmuiq yawshawr yawtsaq yawdawr lafkhoer iqbax maqjav, nar-eu gawr-eu tiqjeq-iq maqjav, nuisar of of-aer sarlaevni yadaef yajawr-eu mae. Aerkhawf, aqdui tsawrhaqzaq, tsawrhaqzaq yawbae teuguv Miqyaer-euq dawq maqnar hageuf-aer iqbax mr-euq mirnae, iqbax aryoeq tsawrhaqzaq-euq lafkhoer anrle-awr daeflar-euq mae. Teumirnae tsawrhaqzaq maqmuiq-a. Maqmuiq maqshawr maqtsaq maqdawr-eu iqbax yaq pyeuflar shawq-euq mae. Maqmuiq maqshawr maqtsaq maqdawr-eu mirnae, yawmuiq jeq maqmr nya. Tsawrhaqzaq maqmuiq-a laer heu baqdanae siqlar-eu mae. Jarlif lafkhoer hawngae, tsawrhaqzaq maqmuiq-a laer maeqnaeq laf-eu mae. Irsaqyar yawhuiq 53 yawnyir 6, yawhuiq 53 yawnyir 6 lafkhoer aer-eu, aqdui tsawrhaqzaq dawqtawvluf byov-ir-euq yanr dur-awr, tiq ghaq tiqpaw ir byov jir taq-euq mae. Aerkhawf, aqdui-anr of-eu khaeq-eu khav-eu jeq dawqtawvluf, Sanqpaq Miqyaer-anr aqyawf-euq khoertav bafdav jir naeq-euq mae. Lormav yawhuiq 3 yawnyir 10, yawhuiq 3 yawnyir 10 lafkhoer, tsawrhaqzaq yawmuiq tiq ghaq-iq maqjawr-a. Tsaq-eu dawr-eu tsawrhaqzaq maqjawr-a. Tiq ghaq-iq maqjawr-a. Siqnya ghovnya-eu tsawrhaq tiq ghaq-iq maqjawr-a. Miqyaer-anr pov-eu tsawrhaq khawf tiq ghaq-iq maqjawr-a. Tsawrhaq dawqtawvluf garma banq-eu mae. Aqyawfmaf dawqtawvluf gardanr maqtsoeq-eu tsawrhaq pyeuflar-euq mae. Yawmuiq jeq mr-eu tsawrhaq maqjawr-a. Tiq ghaq-iq maqjawr-a. Tsawrhaq dawqtawvluf iqbax mr-eu mirnae, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer tiqpawf-iq maqya laer, Jarlif lafkhoer aqdui-anr maeqnaeq laf-eu mae. Maqkuv yawhuiq 10 yawnyir 18, yawhuiq 10 yawnyir 18 lafkhoer aer-eu, Miqyaer taef-aer muiq-eu mae. Miqyaer tiq ghaq maqngeur nar, yawmuiq tiq ghaq-iq maqjawr-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui tsawrhaqzaq tiqpav na deuq-aq, jan-eu tsawrhaqzaq daefle ngae-aq yawmuiq mae laer jan-eu tsawrhaq deuq jawr-eu mae. Aerkhawf, yaq jawrle-awr yaqciq yaqcu mrkhaw-euq aqma aqda deuq-aq, yaq daefle ngae nae yawdoer-euq aryoeq-aq anr nga laer siqnya-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, aqyawfmaf-anr jaqmyawf myawf laer aqda aqma maqmaeq maqtsov naeq-eu khawf, jaqmyawf myawf mae, maershuir shuir nya mae, smrkhoeq khoeq nya-eu mae. Aqjeq mirnae nga, daefle ngae nae iqbax-euq aryoeq pi-awr daefle-eu mirnae, maqmaeq maqtsov khawf iqbax mr-eu siqnya mae. Huiqlar ngae, yawqha-euq gharduq taef-aer sharnoeq de laer maqmaeq-eu gar, yawqha-euq gharduq sharnoeq-eu yawmyaq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, tsawrhaqzaq maqmuiq nga laer aqdui yawqha-euq nuima-anr khawngae dawrcoeni aerpeuq nar, heulof-aer ya aer taef-a. Ngar-aq, ngar lof-aer daef-eu tsawrhaq tiq ghaq-iq maqmawr haw-aq. Aqdui-aq, aqdui khar noeq khar lov-eu lof-aer taef-aer daeflaw nmr-aq, yawmuiq jeq tiqjeq-iq maqmr mawf-a. Yawdoer jeq taef-aer mr mawf-eu mae. Maqgaq mawf, maqor mawf, maqcawba mawf, maqbym mawf-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, yawmuiq jeq mrma laer ngeur nar, nuima lafkhoer paw guirdeuv deuv-eu jeq jav-eu mae. Lormav yawhuiq 7 yawnyir 15, Lormav yawhuiq 7 yawnyir 15 lafkhoer aer-eu, Ngar mr-eu deuq-anr ngar noeq maqdov nya-a. Ngar mrmawf-eu deuq-anr ngar maqmr-aer, ngar byae-eu deuq-anr ngar mr-eu lawqhawr nga laer aer-eu Jarlif heudeuq-anr yawmuiq-aer haw-awr tsermr hawsher. Ngar laer aer-eu heughaq aqsur ghaq-a. Aqduimaf yawqghaq navluf mae. Aqdui yawmuiq jeq mrma laer noeq-eu khawf, maqmuiq-eu jeq nae canpyawr ghae-awr, khoerjeq mrmr-aer jawrgar aermawf-eu mae. Noeqlar ngae-aq, ngar maqmr mawf-eu jeq-anr ngar mrmr-aer jawr-eu lawqhawr nya laer siqlar-eu mae. Yeqlaqmir yawhuiq 17 yawnyir 9, yawhuiq 17 yawnyir 9 lafkhoer aer-eu, tsawrhaqzaq-euq nuima aqsur ghaq siqnya-eu, nuima lof-aer jaqmyawf myawf nya-eu tiqjeq maqjav-a. Ardzaeq-aer cawv-eu mirnae, maq lar muiqgeuf nya. Sanqpaq Miqyaer pyeuf-eu ngar-aq, tsawrhaqzaq-euq nuima-anr pyaevtser-awr, yawghof yawdawr lawqhaw-eu ma. Tsawrhaqzaq-euq daefjeq daefkawv ngar haw-awr, yawqghaq navluf-anr khar of khar geur-eu lof-aer, yawmuiq yawdoer guiqlanq ngar bif ma laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui yawdoer jeq maqmr ni yawmuiq jeq taef-aer mr ma laer noeqcaev khawf, khar noeqcaev-eu lof-aer mr-eu-aq, maqawq-a. Aqdui daefjeq daefkawv par-eu maqawq-a. Yeqlaqmir yawhuiq 13 yawnyir 23, yawhuiq 13 yawnyir 23-anr hawsher, aqdui-anr heulof-aer maeqnaeq laf-euq mae. Yawqha-euq shaqjir nav-eu barlarni janrnya-awr, khaqyuif-eu arbof byov-ir ni tsiqshawr geufnya lawnmr-aq, nawmaf yawdoer jeq taef-aer mrmawf-eu tsawrhaq yawmuiq jeq-anr mr-eu siqnya lar taef-a laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui-euq yawmuiq jeq-aq, Miqyaer nae aqdui-anr biflaf-eu lafsawq mae. Aqdui kakhof-eu jeq ya-eu-aq, aqdui yawmuiq mirnae Miqyaer kakhof naeqlaf-eu maqngeur-a. Miqyaer muiq-awr ghawqshaq gaqnya-eu Miqyaer mirnae aqdui-anr bimuiq lar-awr, yawmuiq jeq bimr-eu laer kakhof naeqlaf-eu mae. Aqdui kakhof-eu jeq ya-eu mirnae, yawmuiq jeq ya-awr, tsawrmuiq tsawrjaq pyeuflar-eu ma. Aqdui nae ya-euq yawmuiq heu geur-eu mirnae ya-euq maqngeur-a. Mr-awr sar ya-eu khawf maqngeur-a. Aqdui ya-eu maqgeur gar bigeur larni, Miqyaer nae aqdui-anr yawf ngaef-aer bifnaeq laf-euq lafsawq pyeuf-eu Yeqsur-anr nawr hageuf-awr jan nar, nawr janlar-eu naeq-aer, Yeqsur nae mrshawr-euq jeq nawr ya-awr, yawoer yawdoer yawcawv maqmuiq-eu yawjawf yawcaf yawni kharngeur-eu jeq dawqtawvluf-anr tsiqshawr lavshawr jir naeqlaf-eu mirnae, nawr tsawrhaq yawshuif pyeuflar nya-eu mae. Teumirnae Miqyaer aqdui-anr daefpov daefpar-awq laer aerluf kurluf mae. Khoernar, Miqyaer nawq-anr yawmuiq jeq mrmawf-eu nuima hawr-eu, yawmuiq jeq mrnya-eu baoq bifnaeq laf-eu mae. Miqyaer nuima tsaq-eu lof-aer nawmaf mrmawf-eu nuima anrlar-awr, mrnya ni aqyawf nawmaf-euq lafkhoer mrluf sharluf mae. Aqdui maqmuiq khawf muiqlar ni, Miqyaer aqdui-euq daefzir lavpar mawf-awr, lafkhoer pawnae lafnyir paw keuvni aqdui-euq daefzir lavmuiq mawf-eu mae. Teumirnae gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui yawmuiq jeq mrnya larni heudeuq mr-awq. Tiq tiqjeq-aq, Jarlif yawmuiq-aer siqnya-awq. Nyiq jeq tiqjeq, yawqha-euq nuinoeq nuima-anr dzoeqdzaq mrnya-awq. Smr jeq tiqjeq, nuijan yawzif yawmuiq-aer lavzif-awq. Oeq jeq tiqjeq, aqcawq-anr nae beugar peuq-awq. Ngaq jeq tiqjeq, Kalizaq yawkaq cawqcawq-awq. Tiq tiqjeq-aq, Jarlif yawmuiq-aer siqnya-awq laer aer-eu jeq-aq, Jarlif gui, Jarlif jawr-awr, Jarlif lafkhoer aqdui-anr maeqnaeq laf-eu deuq noeqtaq-awr, jarjiv jiv-awq, narhaq-awq, jasawr-awq. Nawq-euq nuinoeq nuima-anr tiqbyan ni Miqyaer-euq dawq sardawv byan taq-awq. Jaceuq-eu sanqbof 119 yawnyir 11, 119 yawnyir 11 lafkhoer, sanqpaq Daqbir aer-eu, Ngar nawq-anr maqya mrbanq ni, ngar nawq-euq dawq ngaq-euq nuima lafkhoer sardawv taq-euq ma laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui tsawrhaqzaq aqjox-aer sharnoeq-eu laer dawqpae taqduq-aq, nyiq jeq jav-eu mae. Tiqjeq-aq, tsawrhaqzaq-euq nuinoeq mae. Nyiq jeq tiqjeq-aq, Miqyaer-euq nuinoeq mae. Heu nyiq jeq dawqpae taqduq pyeuf-eu mae. Aqdui nuinoeq heu nyiq jeq-anr nae aqgeu jeq-anr dawqpae taq-awr sharnoeq le laer yatser mae. Miqyaer-euq nuinoeq-anr dawqpae taq-awr sharnoeq ma laer nar-aq, Miqyaer-euq dawq-anr dawqpae yataq mae. Miqyaer-euq dawq-anr dawqpae taq-awr daef nar-aq, yawduq bawni yawmuiq jeq mrnya mae. Miqyaer-euq tsawrhaq yawqjeq navluf kuf-eu tsawrhaq pyeuf-eu uqtaf, yawmuiq yawqjeq navluf mr-eu laer laeqhmq taq-euq tsawrhaq pyeuflarni, Jarlif-aq maeqnaeq tsovnaeq laf-eu, iqbax panmaeq naeq-eu parbi muiqlar-eu khawr-eu, yawtsaq yawdawr dawr-aer daefni maeqnaeq-eu mae. Jarlif-aq, heudeuq-euq gharduq gardanr tsoeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer-euq dawq nawq-anr naef Saqdaq-anr nae sheuqghawq naeqlaf taef-a. Maqngeur nar, naef Saqdaq nawq-anr Miqyaer-anr nae sheuqghawq naeqlaf taef-a. Nawq-euq Jarlif pardmq yawshuif nar, nawq-euq nuima yawoer ngaqsiq. Nawq-euq nuima yawshuif pyeuflarni, nawq-euq Jarlif pardmq oe-ir ngae keuvni gui-awq. Jarlif-anr gaq-eu tsawrhaq-euq Jarlif-aq, tiqkhaeq maqtaq ni gui-eu mirnae caer-ir-eu yawkawr mae. Aerkhawf, tsawrhaq teughaq-aq, tiqnan sar-ir tiqnan saflar paw huiqlar-eu mae. Jarlif gui-eu tsawrhaq-aq, aqyawf yawf yawmuiq jeq mrdov laf nya mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nyiq jeq tiqjeq, yawqha-euq nuinoeq nuima-anr dzoeqdzaq mrnya-awq. Yawqha-euq nuima-anr dzoeqdzaq maqmr-eu tsawrhaq, yawmuiq jeq maqmr dovlaf nya-a. Tsawrhaqzaq yagaq-awr yamawr-eu jeq sharnoeq-awr, sharnoeq-eu jeq ngaeqdov mrdov laf-euq mae. Teumirnae, sharnoeq sharsawr-eu nuima-anr uvlanr nyani naqbawr khar tsof-eu tsawrhaq deuq, Yawsanr Miqyaer Kalizaq armur deuq-anr aernaeq-eu dawq yawmuiq-aer narhaq-awq. Ghaqler-eu tsawrhaq deuq-aq, nyiq pov tiqpov shir-eu jeq-anr maqpar yadaq-a. Panmaeq-eu sanqbof yawhuiq 2 yawnyir 11, yawhuiq 2 yawnyir 11 lafkhoer hawsher, aqdui-anr byacaevni maeqnaeq laf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, yawqha-euq myavnuiv-anr dzoeqdzaq yamr nya mae. Yawrbav sanqbof yawhuiq 31 yawnyir 1, yawhuiq 31 yawnyir 1 lafkhoer aer-eu, yaqmiq aqbur-anr maerjuir juir-eu myavnuiv nae maqpar haw ma. Ngar ngaq-euq myavnuiv naeq-aer sarjax dzaqtaq-euq ma laer aer-eu mae. Baoq huiq-eu Miqyaer aqdui-anr aqjeq mrnaeq laf ta. Tsawrhaqzaq nae gar mr-euq arpoeq aqyawf aqjeq bifnaeq laf ta. Mrlaeq sharlaeq-eu tsawrhaq deuq khoertav luq-ir ser-ir-eu jeq aqyawf bi keuvle-eu mae. Maqtaeq yawhuiq 6 yawnyir 22, yawhuiq 6 yawnyir 22-anr hawsher, aqdui-anr aqjeq laer maeqnaeq laf-eu nga. Myavnuiv-aq, mawrdo-euq cirkhmq mae. Nawq-euq myavnuiv mawrnya nar, nawq-euq mawrdo dovlan-aer yawshaef bya taef-a. Nawr myavnuiv maqmawr nya nar, nawq-euq ghawrmawr-aq, ghawrmawr mawrlan yanrcuini pyeuf-ir taef-a. Nawq-euq lafkhoer anr-eu yawshaef yanrcuini pyeuf-ir nar, yanrcuini ghae-eu khoer-aq, yanrdui dui-eu mae. Yawqha-euq nuima-anr dzoeqdzaq yawmuiq-aer mrnya ni, nuinoeq-anr nyaef-awr Kali-euq dawq bi narhaq-awq. Nuinoeq kharngeur-eu jeq maqanr-aer, Miqyaer-anr maqbi siqnya larni, lavcoeq-eu nuima huiq-eu yawqjeq navluf-anr pyavdzae jir-awq. Khoeruqtaf, nuinoeq dawqtawvluf-anr paf-awr, Kali-euq dawq taef-aer bi narhaq geuf-awq. 2 Gawrliqtu yawhuiq 10 yawnyir 5, yawhuiq 10 yawnyir 5 lafkhoer hawsher, gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, dof dawvtaq-euq mirtsaq-euq nuinoeq maqngeur-eu bya uir lof-aer coer-eu Miqyaer-euq dawq hawr-eu yawmuiq jeq taef-aer sharnoeq-awq. Aqdir ngeur-eu jeq, yawzeu baw paq-aer ghae-eu jeq, yawtsaq yawdawr jeq, yawmuiq yawshawr jeq, hawmuiq-eu jeq, ter yawmuiq dov-eu jeq, muiq-eu jaq-eu jeq hawr-eu jaceuq paq-aer ghae-eu jeq, garkawv heudeuq nawmaf yawmuiq paq-aer sharnoeq-awr, nuima-anr dzoeqdzaq mr-awq. Dawqdaq yawhuiq 4 yawnyir 23, yawhuiq 4 yawnyir 23 lafkhoer aer-eu, daefjeq daefkawv-aq, nuima-anr nae dovle-eu mae. Khoermirnae, nuima-anr dzoeqdzaq yawmuiq-aer mr-awq. Smr jeq tiqjeq, nuijan yawzif yawmuiq-aer lav-iq-awq. Nawr nawq-euq daefzir lafkhoer yawmuiq jeq mrmr-aer daef ma laer ngeur nar, nuijan yawzif ya lav-iq mae. Nawr daef khawf shir khawf, nawr jan-eu aqgeu jeq gharduq zif peu te. Nuijan-aq, nuinoeq-anr maqdur-a. Nuinoeq-aq, nawr nyaeftaeq luf-eu jasawr-awr bawqdzaq nya-eu jeq pyeuf mae. Aerkhawf, nuijan-aq, nawq-anr nyaeftaeq luf-eu jeq pyeuf-awr, nuijan heu-euq gharduq nawr daef-awr shaqpeuq-awr nuijan heu-euq gharduq shir khawf shirpeuq-eu mae. Aqdui Kalizaq aqjeq-anr gaq-awr aqjeq-anr byaeq-eu tsaq nga. Yawdoer jeq-anr byaeq-awq. Yawmuiq jeq-anr nyaeftaeq taq-awq. Sanqpaq Yeqsur-aq, iqbax zaq pyeuf-eu aqdui-anr gaq-awr, iqbax-anr byaeq-eu mae. Aerkhawf, tsawrhaqzaq myaqni tovdawr-aer ghae-eu mae. Iqbax-anr gaq-awr, iqbax zaq-anr byaeq-eu mae. Aqdui Yeqsur lof-aer iqbax-anr byaeqle laer ngeur nar, aqcawq ngaeqdoer aerdoer lar-awr lavcoeq lar gar yadaq mae. Yawmuiq jeq gharduq daqpeuq-awr, yawdoer jeq dovlar ngae zifdan ni ghae-awq. Aqzanq coer-eu Miqyaer-euq guiqlanq. Ngaq ghaq baq hawr nae coqdzer ir ngae khawf, ngaq-anr yawcawba naeqlaf-eu, yawqnan navluf ngaq-anr ghaq yawshuif bifnaeq laf-eu, ngaq-euq Sanqpaq ngaq-euq Miqyaer. Ngaq ghaq baq hawr nae coqdzer ir ngae khawf, ngaq-anr yawcawba naeqlaf-eu, yawqnan navluf ngaq-anr ghaq yawshuif bifnaeq laf-eu, ngaq-euq Sanqpaq ngaq-euq Miqyaer. Ngaq-anr gaq-awr ngaq-euq dawqpae jawr, ngaq-anr bosav naeqlaf-eu, daefluf-awr baqhuiq-eu Sanqpaq Miqyaer-awq. Ngaq-euq kaqmae nae tsaq-awr nae jaceuq-eu khawf, maqjir le coer-eu Miqyaer-euq guiqlanq. Ngaq ghaq baq hawr nae coqdzer ir ngae khawf, ngaq-anr yawcawba naeqlaf-eu, yawqnan navluf ngaq-anr ghaq yawshuif bifnaeq laf-eu, ngaq-euq Sanqpaq ngaq-euq Miqyaer. Ngaq ghaq baq hawr nae coqdzer ir ngae khawf, ngaq-anr yawcawba naeqlaf-eu, yawqnan navluf ngaq-anr ghaq yawshuif bifnaeq laf-eu, ngaq-euq Sanqpaq ngaq-euq Miqyaer. Ngaq ghaq baq hawr nae coqdzer ir ngae khawf, ngaq-anr yawcawba. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof za luf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma. Ngaq-anr yawcawba naeqlaf-eu, yawqnan navluf ngaq-anr ghaq yawshuif